Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Camila Sánchez y hoy día vamos a hablar de lo que es la auscultación. La auscultación es un método de exploración física que consiste en la percepción auditiva de los fenómenos acústicos originados por el organismo. El objetivo de la auscultación es evaluar la indemnidad funcional de órganos como son el corazón, los pulmones y el sistema digestivo. Para esto vamos a utilizar un aparato, un dispositivo llamado estetoscopio. Para esto vamos a señalar sus partes. Por ejemplo, las olivas son los componentes de obturación del conducto auditivo externo que garantizan el eh, aislamiento acústico. Las ojivas son esto, que son tubos metálicos angulados que se usan para poder orientar anatómicamente hacia adelante y coincidir con la dirección del meato auditivo. El muelle o puente, que es el mecanismo de tensión que regula la presión entre los dos auriculares sobre el hueso temporal. Y tenemos también lo que es el tubo, que es un conducto de transmisión de ondas sonoras en baja distorsión. Para eso también tenemos lo que es el cabezal. Esta parte de aquí se llama diafragma, que es una membrana para poder captar sonidos de alta frecuencia, como el primer y el segundo ritmo cardíaco, mientras que esta partecita de acá se llama campana, que es un receptor para sonidos de baja frecuencia, como lo son el tercer y ruido o soplos estenóticos. Para una auscultación eficaz, nosotros tenemos que tener en cuenta que la interacción con nuestro paciente es muy importante, ya que esta debe garantizar lo que es comodidad y la técnica. El paciente debe estar erguido en sedente, en pocas palabras sentado, con el tórax al descubierto. Los brazos deben estar apoyados sobre sus rodillas, ya que esto permite la expansión completa de la caja torácica y la apertura de las escápulas. Para esto nosotros utilizaremos nuestro estetoscopio. Las olivas y ojivas deben de estar en orientación hacia anterior para que el sonido viaje por el tubo flexible desde el diafragma para poder captar los sonidos de alta frecuencia como el murmullo vesicular o en la campana para frecuencias bajas. Para esto nosotros vamos a tener que explicarle a nuestro paciente qué es lo que realizaremos. En este caso, nosotros le vamos a pedir al paciente que se siente, que vamos a evaluar sus campos pulmonares. Podremos decir algo como, por favor, necesito que respire profundamente cada vez que sienta el contacto del diafragma con su piel y si siente mareos, que por favor avise. Para esto nosotros tenemos que seguir una ruta. Iniciamos con la región supraescapular, que debemos seguir un orden descendente y ordenado. Esto significa que si oculto el punto 1 en la izquierda, inmediatamente paso al punto 1 de la derecha para poder comparar el sonido de ambos pulmones. Tenemos que realizar un movimiento en zigzag con el estetoscopio siguiendo los números en orden. 1 a la izquierda, 1 a la derecha. Bajo al 2 de la derecha y sigo con el 2 de la derecha. Siempre tenemos que tener en cuenta que tenemos que comparar ambos lados. Repetimos la técnica en la cara anterior, evitando lo que es las estructuras óseas y el tejido mamario excesivo para poder obtener una señal acústica nítida. El objetivo de esto es percibir la transmisión de ondas emitidas por cuerdas vocales y el flujo de aire. Para eso tenemos que tener en cuenta que tenemos que tener simetría. Nunca podemos saltar de un pulmón a otro sin comparar el mismo nivel anatómico. También tenemos que tener en cuenta que tenemos que solicitar el silencio. Necesitamos que el paciente no hable a menos que se esté evaluando la transmisión de voz. Y tenemos que asegurarnos que el diafragma esté totalmente sellado contra la piel para poder evitar ruidos parasitarios. Para esto es que nosotros necesitamos que el paciente no tenga ropa encima y esté con el pecho o la espalda descubierta.
Vamos a tener el polo, David, vamos a tener el polo, vamos a tener el polo. El polo, por acá, que no tiene polo. Diga, fíjate si puede ser polo medio negro con ese verde que está tendido, está seco. ¿Ya? Ah, ven, yo te mando porque se pone de aquí. No que normalmente se tenía que garabatear encima, pero ayer con mi tío también ya le dije, como no quisiera. Aquí sería, ¿no? Sí. ¿Ya? Ya. Se ve oscuro. Sí. Espera. Bote. Espera. Bote. Nuevo. Bote. Inhale. Sale. Nuevo. Bote. Inhale. Exhale. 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 Ya. Ese hizo meterme en la espalda nada más. ¿Ya? ¿No ves? Ya, tío, pero ahora es